Хъӕууон хӕдзарады рӕзтӕн гранттӕ ӕмӕ субсидитӕ дих кӕныны системӕ суыдзӕн бӕлвырддӕр ӕмӕ ӕнцон ӕмбарӕндӕр. Уый тыххӕй абон хицауады ӕмбырды фехъусын кодта республикӕйы хъӕууон хӕдзарады министр Уазиты Хъазыбег. Ӕппӕт хъӕугӕ информаци гранттӕ ӕмӕ субсидитӕ уарыны тыххӕй ӕркасты алы къӕпхӕны дӕр уыдзӕн профилон кусӕндоны сайты. Ӕмбырды архайджытӕн уый тыххӕй загъта республикӕйы финансты министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Зӕгъойты Алан. Бюджеты ӕфтиӕгты бӕрц рӕздзӕн, хъалонты ӕмбырд кӕныны политикӕ раст арӕзт куы цӕуа, акцизтимӕ нозт фылдӕр куы уадзӕм, стӕй инвестицитӕ регионмӕ здӕхт куы цӕуой, уӕд. Республикӕйы куыст дӕттыны комитеты сӕрдар Платы Альбинӕ та зӕрдӕ бавӕрдта, сывӕллонмӕ кӕсыны тыххӕй ист отпусчы цы сылгоймӕгтӕ ис, уыдонӕн дарддӕр дӕр ӕххуыс кӕй кӕндзысты, уый тыххӕй. В рамках 204 указа от 7 мая текущего года. Ацы азы ӕвдӕм мӕйы фидаргонд 204 уынаффӕмӕ гӕсгӕ, бӕрӕггонд ӕрцыд сывӕллонмӕ кӕсыны тыххӕй ист отпусчы цы сылгоймӕгтӕ ис, уыдоны куыстмӕ исыны ног фӕтк. Абон хицауады ӕмбырды ӕркастыстӕм 606 уынаффӕмӕ. Уымӕ гӕсгӕ ацы куысты сӕйраг хӕстӕ сты сывӕллонмӕ кӕсыны тыххӕй ист отпусчы цы сылгоймӕгтӕ ис, уыдонӕн ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ аразын. Кӕд ӕгуыст адӕмы къордмӕ нӕ хауынц, уӕддӕр сын ӕххуыс кӕнӕм.